Reunion ta wordo habri, voorzitter ta habri reunion y minister ta bisa no, e tin dos documento, dos onderzoek a wordo haci door di CAD durante e proceso, anto e kier a comparti esakinan. Nos a haya 30 minuut pa pasa den esakinan. Ora cu nos a, e 30 minuut eynan cu ta masha tiki, no ta suficiente, ora nos a cuminsa bay den detayes, Marco, e rapport di CAD a haci steekproef, dus eigenlijk un grupo chikito na tuma di files, hopi files no tawata cla, dus no tawata falta documento. En todo caso, Marco, ora bo ta wak, por ehempel, caso cu un hende ta skirbi un papel su bankrekeningnummer en dat haya un storting. Ora bo ta wak casonan di hendenan fayecido cu a haya fase. Ora bo ta wak casonan di hendenan cu tawata trahando inscribi na SVB, pero tambe tawata haya fase. Nos papiando miyones, 1.5 miyon a bay na hendenan cu tawata inscribi na SVB trahando, pero tawata haya fase. Mas pior ta ora cu bo ta wak trahadornan di sector publico, ambtenaar, cu tambe a pidi haya fase. Y e cherry riba bolo e consultants di gobierno, cu tawata tin of tin contrato cu gobierno pa duna servicio na gobierno, cu ta cobra den 6 luna di tempo nan a cobra mey miyon for di gobierno, nan ta haya fase tambe na 200 y pico mil total nan a haya 48 consultants. Dus pregunta ta, ken ta e consultants aki? Ken ta bezig ta duna servicio na gobierno y ta cobra fase? Antes ta un onderzoek di 2020 so. Corda 2021 cu nos tin onderzoek riba dje. Falta di files, falta di papel, escogencia, trato preferencial, favoritismo, usa placa pa campaña. Esey ta loke mi a bisa minister tambe. Cuanto persona ta ota yama, bisa nan ta haya fase, net pa cu campaña nan haya fase. Y si nan ta rabia, nan ta haya un basket tambe di cuminda hunto cu ne. Anto nan ta caminda cu 2.6 di ambtenaarnan a bay. Miyones y miyones cu no ta tin control riba dje. Y ken ta esunnan cu ta haci trabou aki? Tambe un pregunta. En todo caso, e sistema encamina pa duna fase no ta corecto. Y den ley, Marco, na momento cu bo ta duna placa, bo ta usa fondo di pueblo, di locual cu ta vooral awor cu na landsbegroting, bo tin un hende cu tin cu para responsabel pa si bo no tin ley, y esey mi a bisa minister tambe. Pero, mas cu claro, manera custumber, no sa caba, cu probablemente tin un cu lo duna un sosten awe, pero ken ta para responsabel pa tur discrepancianan aki? No, nan ta bisa, ja, nos ta den emergencia. Bon, bo bisami, bo ta den emergencia 2 aña largo. E ley aki, a bay Raad van Advies, fin di 2020. Awe nos ta juli, 4 di juli 2022, y awo bo ta bin trata e ley. Kico a pasa tur e tempo? Y esaki, y mi tin miedo, cu imagina bo bay haci un onderzoek completo di 2020 y 2021. Ta kico tur discrepancianan ta, ken ta tur personanan aki cu a haya dubbele betaling. Y no, no ta esey, cuanto hende a keda sin haya fase? Cuanto hende a keda cu hamber? Famianan cu no ta ricibi placa aki. Pero tawata tin si, cu ta traha den cocolishi y tawata haya fase tambe. Cobra di gobierno y haya fase. Bo, mi a puntra minister, bo ta bin bisami, ora bo wak e nomber di aanvraag, bon por lagisa, cu e consultants nan ki ta duna servicio na bo colega minister, bon ta reconoce ningun di nombernan aki? Ta imposibel. Awo, Marco, manera bo sa, mi ta gusta usa e palabra friends and family, pero ta comporta. Bo mester por conoce hende aki cu ta duna servicio den cocolishi. Y ja, manera bo mes sa, ta sconde tras di cortina, ja, mi ta tin un ayudo, mester tene cuenta cu no ta tin capacidad. No, nos a custuma caba cu e gobierno aki ta traha sin ley, no ta worry pa tin un base legal y no tin ley cu pueblo tampoco. Pasobra e ambtenaarnan te awe no a haya just 2.6 back. Y e 5% cu nan ta bisa nan ta bay duna back, paso nan a pasa e ley di LNT, tampoco ta garantisa, paso nan mester haya un advies di CFT pa bay RMR, hunto cu e decision ey pa wak si nan ta haye. Y e resto, aki nan ta un ehempel di unda just 2.6 ta bay.